Irugitay daytoy a panagdaydayaw itinagan iti Dios Ama, iti Dios Anak, ken iti Dios Espiritu Santo. Amen. Good morning to everyone. The Word of God that I choose, which will serve as the basis of our meditation this morning, is the epistle reading 1 John chapter 3, mangrugi iti verse 1, ket kastoy man iti kunana. Anyan ang nagdakkel ti panagayat ti Ama kadatayo, wen kasta unay ti panagayat na kadatayo ta maawagan tayo nga anak ti Dios. Ket budno akasta. Di na tay bigbigan ti lubong agsipod ta di na binigbig ti Dios. Ay ayatek agagayem, anak na tayon ti Dios. Uray no saan pay analawag no anyan to ti pagbalinan tayo. Nga mamu tayo nga intun agparang ni Kristo, agbalintay to akas kenkwana, agsipod ta makita tay to iti rupa. Tunggal may sangadaan iti daytoy anamnama ken Kristo, masapol nga agbyag asidadalos akas kenkwana. Ti grasya, ayat,
ken parabor ngagtaot ken ni Apo Dios iso ti madda ti tunggal maysa kada kayo. Manipod ita ingganat inggana. Amen. Itangal daw iso dati mawawagan iti Todos los Santos. Kahit nga sa uwan, All Saints Day. Aldaw dagiti amin sa santo. Kahit no mapasamak iti daytoy, kaaduan na akit ado ti tao kuma naragsak ti tattao kuma nga mapan agbisita kadagiti sementeryo, memorial parks. Taapay apanda lagipen, apanda kitaan dagiti immununan na itabunan nga immununan nga paset iti familia. But because of the pandemic, awan sa amokit maiklosen iti panagbisita kadagiti lugar akakastoy. Well, mapantayo man wenno saan, it's always best in our homes, kadagiti balbalayo, sa Dino Monteño, maybe it's not maybe, but it is good to sit down, reflect, and remember all the saints. Amin nga dagitay paset iti familia, kakabagyan tayo, wenno si asino man, nga immununan. Ket no, panunutan tayo isuda, ay ket adda kumaaday tayo na isang sangayan nga rik na tayo nga agyaman, ken ni Apo Dios iti biag dagitoy, iti panagdidin na tayo, iti addadapay, iti dayto nga biag. Ket ti sao ni Apo Dios nga nabasa, nga pinilik, napintas iti ibagbagana. Ibagbagana no anya iti kasasaad tayo tatak, kan anyan to ti mapasamak kada tayo, iti masangwanan. Ti saludsod, takunan na ditoy, are you a child of God? Anak nakakade ni Apo Diyos? Kakabsat ko iti Apo, no maadaan kayo nga ta iti gundaway, nga agpili, no si asino iti agbalin nga naganak mo, si asino nga ta iti pilyan. If you were to be given the chance to choose your parents, whom would you choose? I tried asking young people about this. Well, some were honest enough to say, akayat ko akin ni tatang ko lang, kiniinang ko. Ngam, iti kaadwan, adu dagiti agkuna, umuna, ti kayat ko nga agbalin ko mga tatang ko akin, no dagundaway ko, kuday tay VIP. Very important person. Si asino da? Well, umuna ko na da, kaya't ko kumaakit ti tatang ko kiti presidente ti nasyon. Wano da duma ko na da, ti kaya't ko kumaakit ti tatang ko iso ti ari. Okay? Ti da dumamat ko na da, well, ti kaya't ko kumanga tatang ko akit dati artista. Ti da dumapay ko na da, ti kaya't ko kumanga tatang ko dati milyonaryo. Daytay ado iti kwartana. No, kita dagitoy nga sungbat, no apay nga pilyenda dagitoy nga sungbat da, nga agbalin nga naganak da, well, umuna iti amin, no si tatang mo ti presidente piman nga agpaiso akit, ngay, you have all the honor, no? I think not only the honor, but the power is there, the influence is there. No, movie actors, no actress iti parents mo, ay kat, you can go to places because you have all the money kasi tamot lang no nang. But will this answer be popular among men? If I were to be given the chance to choose, I will or I want to be a child of God. Awan nangig ko nga nang ibaga nga simungbat nga kayat ko ake agsak kumaake anak iti Diyos. But our text, ti sao ni Apo Diyos nagpintas, palagipan na titunggal may sa kada tayo. Anak, una na ditoy, kuna na nga, anyan ang nagdakkel ti panagayat ti Diyos, ti ama kada tayo. Wan, takas taunay ti panagayat na kada tayo, maawagan tayo, nga anak ti Diyos. That we can be called the children of God. Children ni Apo Diyos, gayam titunggal may sa kada tayo. Anak na tayo, gayam ni Apo Diyos. That is what we are. Dahil tati kasasaad tayo tata. Anak na tayo ni Apo Diyos.
Awanan atin napimpintas pa yung agbalin nga nanang, tatang ko na kuma. Nuhaan nga ni Apo Diyos. Ti saludsod. Agbibiyag tayo kadi akas anak ni Apo Diyos. Kaadwan na ko na tayo, ay, like father, like son. Paiso. Noon niya iti ugali, noon niya iti tsura, kababalin, dagiti naganak mo, kaadwan na kat ag-reflect, makita. Kadagiti anak. So, ti saludsod. Agbibiyag tayo kadi. No kitain tayo ti bagbagi tayo. Pudno kadi nga ti tatang tayo. Ket ti Diyos. Pudno kadi nga anak na tayo ti Diyos. Absat ko iti Apo, mayat kayo when numadi kayo, I have to tell you, and honestly, no one among us can say, yes, I am a child of God and I'm living like a child of God. Agbibiyagak akas anak ni Apo Diyos. Tapay, kitain tayo ti kababalin ti Diyos. Ti Diyos nalinteg. Ti Diyos saan nga agbasol. Kasta tayo kadi. Nalinteg tayo kadi. San tayo kadi nga agbasol. No, kitain tayo tinasanto nga surat, for all have sinned and come short of the glory of God. Ti aming nga tao, nagbasol. Da kayo kan ti siyak, agbasbasol tayo. Ado, nagiti kababalin ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos managayat, managparabor. Sika nga'y kabsat ko. Managparabor ka kadi? Naayat ka kadi? When agayat tayo, ngem no, minsan dagiti ayat tayo, saan nga pure, saan nga nadalos tapay, no, minsan nagayat tayo ngam adda, dagiti banbanag nga pampanunutan tayo, hidden. Diya ko we have sometimes our hidden motives, hidden agenda. I'm doing this because. Ado. So, no kitain tayo nga rod, anya ti bagbag kakabsat ko iti Apo. No kitain tayo, ti biyag tayo. No kitain tayo, eksaminan tayo, ti bagbagi tayo. Anak na tayo kadi ni Apo Diyos. Agbibiyag tayo kadi akas anak na. Anya ti may bagam. May sa tisungbat. Kanayon nga ibagbagak no mangisura kiti Bible study. Parehas tayo amin. Da kayo kan ti siyak. We are all PMS. Anya ti PMS. We are all poor, miserable sinners. Agpapada tayo amin, ako na confession tayo maglang nga, nababa, ken nakakaasi, ama nagbasol. Ngam laglagi pan tayo, napintas nga kuna na agpaiso nga ita, anak na tayon ti Diyos. Kasano nga nagbaling nga anak na tayo ti Diyos, ket managbasol tayo. Kasano nga anak na tayo ti Diyos, ket kuna tayo mat nga, awan mat ti makita, iti biyag tayo, akababalin iti Diyos, tapno kumakuna tayo, iso ti ama tayo. Ti matlaing sao ni Apo Diyos, iti mangibaga kada tayo. Anya ti kunana, anyan ang nagdakkel ti panagayat ti ama kada tayo. Ay nagdakkel iti panagayat iti Diyos, iti tunggal maysa kada tayo. When, kasta unay iti panagayat na kada tayo nga maawagan tayo nga anak na. Kasano nga nagbaling tayo nga anak na, iti baek iti adu akina, sukir, adu ababak, adu abasol tayo, ti saludsod kasano nga nagbaling tayo nga anak na. Well, ti makita tayo matlaing ditoy, iso dayjay, kunana ditoy nga, ay atak agagayem anak na tayong iti Diyos. Oray no saan pa'y analawag, no anyan to ti pagbalinan tayo. Okay? Ti tunggal maysa, adda namnama tayo. Taapay, gapo iti inaramid, ti mismo nga anak iti Diyos. Naisina tayo, maukom tayo, matay tayo kuma, gapo kadag iti basbasol tayo. Ngem agsipod ti Diyos, di ako nangarod dito'y nagdakkel iti panagayat iti Diyos kada tayo. Ti Diyos makita na nga agturong tayo iti pakadadailan. Ti Diyos makita na nga si kaken siyak ket apanen
iti agnanayon nga panagtutuok ken ipapatay. Ngem anyan nga nagdakkel iti panagayat na, tauray pa'y tinapateg ken kuana. Ti kakaiso na nga anak na ni Apo Jesus, impaay na. Ket ni Apo Jesus, iso iti nangaklon, iso iti nadusa, gapo kadagiti basbasol tayo. So gapo na nga anyan nga talaga, nga nagdakkel, iti panagayat iti Diyos kada tayo. Great is the love of God that He loves on us, that we can be called children of God. Habsat ko iti Apo, may sapay nga makita nga kababalin iti Diyos. Iso nga dayjay kunak nga malaksid nga managayat, iso dayjay addaken kuana a kinapakumbaba. Ket dayta makita tayo launay ken Apo Jesus. No mampay iso ket pudno nga Diyos kunana. San nang inala dayta nga gundaway no di ket nagpakumbaba. Uray pay nagtungpal, uray pay ken patay. So minsan awan, di ako nakmutlaing tatay, awan apulos uray pay basit lang nga kinapakumbaba itad dati tunggal may siya kadatayo. There are people who thought and who would claim that they are meek, that they are humble, that they live in humility. And so they say, Brad, hindi naman sa pagmamayabang. Pero, may pero Saka i-mention yung mga bagay-bagay na kanyang ginawa. Dagiti nga, anmat nga panaglastog kakabsat ng ngam, dyan lang una Sa nanto'y baga, dagiti naramidan da. Ay, kakabsat ko iti Apo, awan nga mapasama, awan nga makita tayo iti Diyos. Dahita, nang nangruna ken Apo tayo nga Jesus. No kitain tayo ni Apo Jesus, nagpakumbaba. At da isuna ije gloria, Diyos, ngem nagbalin a tao. Hanlay nga nagbalin nga tao, inala na pa'y tigalad ti maysa nga adipen. Inala na pa'y ket nagtulog, uray pa'y ken patay. Apay, tapnulaing da kayo ken ti siyak ket maisalakan, tapnulaing da kayo ken siyak, nga managbasol, nakakaasi, nakababa nga managbasol, ket mapakawan. And Jesus, when He humbled Himself, He suffered, He died, He was buried, but 3 days after, anya napasamak, nagungar, and He was lifted up. Kit kunanan ti pasitmudlaing itinasanto na surat, Amin. All knees will bow, and every tongue will confess that Jesus is Lord. Makita tayo ken Apo Jesus, day nga kababalin iti Ama. Absat ko iti Apo. Laglagi pan tayo, agpaiso nga no kitain tayo, tibiyag tayo, we are not like our Father. Mamin ano nga ibaga tayo iti divine service, in the name of the Father, invocation, Almighty God, our Heavenly Father. Mamin ado, I believe in God the Father Almighty. And then, hantay pa lang nga nakadadayo, makita tayo nga managbasol tayo. Dahil tatika sa saat tayo, nga mahan kang nagdanag. Taapay nagdakkel ti panagayat ti Diyos ken ka. Ket day nga panagayat iti Diyos. Impakita na babaen ken Apo Jesus. Kunana pa iti teksto tayo nga, ngem ammo tayo nga agparang ni Kristo. Agbalin tayo akas ken kuana, agsipod ta makita tayo iti rupan-rupa. Tunggal may sa nga dani ti daytoy anamnama ken Kristo masapol nga agbiag asi dadalus ken kuana. Kahit nga sa uwan gayam, ita anak na tayo ti Diyos. That's the truth. You cannot change that. Anak na tayo ti Diyos because of what Christ has done for us on the cross. However, kunana, adda dayjay pagbalinan tayo, agbalin tayo akas ken Kristo. Anya ti adda ken Kristo. Jay kunana dito nga, awan ti basol na, pure, nadalus. Agbalin tayo, iti dayto nga biyag, adda pay laeng, managbasol tayo pay laeng, ngem inton umay ni Kristo. So we look forward to that. Iya ay ni Kristo, mabalbaliwan tayo, ket saan tayo nga managbasol. Awan ton ti basol. Anya pa iti ko na tinasantuan na surat, inton umay ni Kristo, referring to the resurrection, the judgment day,
mabalbaliwan tayo ang maminpinsan, dahito nga bagi, aanin nga group sa, it pictures to us, iti mununan nga kakabagyan tayo, nag-group sa tibagida, nagsublidan iti daga, ngem everyone who believes in Jesus will be resurrected, will be glorified. Kung nanapay diya, iti apagdarikmat, mabalbaliwan tayo ito aminan. So, awanan to, dayjay sakit tayo, awanan to, dayjay panunot tayo nga gura, awan to, dayjay panunot tayo nga ti pampanunutan tayo, kibagbagi tayo, awan to, dayjay kinapangas nga kababalin ti tunggal may sa kada tayo. Anya ti maisukat, kinapakumbaba, dayjay galaden, galad, nga makita tayo, ken Apo Jesus. Nang nangruna diya kunak mutlaing, mabalbaliwan da ito bagita yon. Awan to, saan ton nga group sa. Saan ton nga matay. Saan ton nga makarik na itanyaman. Ngaut-ut panaas wano sa M. No ticket di mabalbaliwan tayo. So we look forward to that, especially to that great reunion. When we will be with those brothers and sisters who will also became saints because of their faith in Christ. Yung may sapa dito, tunggal may sangat dani tiday ito nga namnama. Dahil no namnamain tayo, we have that hope of the resurrection, we have that hope of the day when Christ will come and we will be changed, and we will be glorified, and we will be like Him. Kunana, iti tunggal may sangat dati ito ang namnama ken Kristo, masapol nga rod nga agbyag asi dadalos, akas ken kuana. Bayat iti panagururay tayo, iti dayta nga aldaw, the resurrection, the judgment day, when Christ will come again, intun umay ni Kristo, tapno maipamatmat, kunana, agbyag tayo, masapol nga rod, nga agbyag tayo, asi dalos akas ken kuana. Anya ti kahit nasa wanda iti kada tayo, ay kat ita nga datay pa lang iti biyag, agpaiso nga dapay laeng iti basol, napigsa, nagagut, narigta ti diablo, ti kabusor ni Satanas, ay 24 hours on duty. Tapno laing sulisugan na tayo kat matnag tayo iti panagbasol. Kunana dito, we strive. Ikarkarigatan tayo, iti agbyag, asi dadalos, akas ken Kristo. Kasano nga mapasamak, dahi ta panagbyag tayo asi dadalos, akas ken Kristo. As sinno ti paggapuan, sinno ti tumulong kada tayo. Dahi ta ti usar, iti simpahan. Mapantayo kadag iti balay, iti kararag, kadag iti congregations nga ayan tayo. The church where we go and attend. No, datay sadyay nga mapabilag tayo, mapapigsa tayo, no denggan tayo, dagiti karkari ni Apo Diyos, dagiti sasao ni Apo Diyos, nga mangted iti kired, mangted iti pigsa, mangi-guide, mangigiya, iti tunggal may sa kada tayo, tapno kuma saan tayo magturong iti pakadadailan. Saan lang nga dayjay? Adda dagiti sakramento ti Diyos, nga ijaya na, i-offer na, iti tunggal may sa kada tayo. Kat sadyay awatan tayo, iti pudno nga bagi kanti dara na iti pangrabi iti Apo. Kat iti dayta nga inawat mo, kuna ti pastor, kuna ti ministro, daytoy nga bagi, daytoy nga pudno nga bagi, daytoy nga pudno nga dara, papigsain na ka, kin pagtalay inidan na ka, iti napudno apamati. So, masapol tayo nga rod, agbyag nga si dadalos. We strive, we struggle, gubatan tayo kumati, lasag tayo, gubatan tayo kumati, bagi tayo, kit babaeng matlaeng kadagitoy, ti sakramento ni Apo Diyos, kan ti sauna, nga itad na iti tunggal may sa kada tayo, may karkarigatan tayo, ti agbyag, asi dadalos, babaeng iti santo nga espiritu na. So it is not our own, but we will be empowered by the grace of God, by the means by which He will strengthen our faith, His Word, His sacraments. So, dayta iti kasasaad tayo. Pudno, anak na tayo ni Apo Diyos. Ngimang namnama tayo pa iti dayjay, padaanan tayo, kitkitain tayo, dayjay mapasamak to. Anya dayjay nga mapasamak to, nga sa dino kit agbalin tayo akas ken Kristo. Gapumat laing iti inaramid na,
ijay cross iti Kalbaryo. Again, kung nagtatay, today is Todos los Santos, All Saints Day. And as we reflect and remember and give thanks, gapo ka dagiti imununan. Lagi pantayo dagiti imununan nga kakabsat, paset iti pamilya nga nagbalin nga santo. Kasano nga nagbalin nga santo, gapo metlaing iti inaramid ni Kristo para kadakwada. We remember all the saints, including Saint Peter, Saint Paul, Saint Mary Magdalene, Saint Mary, the Mother of Jesus. Amin nga nagbalin nga sa santo. Babaen, iti panangdalus, panangpakawan ni Kristo, kadagiti basbasol da. Uray da tayo. We look forward, di ako nang arot tayo. Padaanan tayo, tadayjay, itinamnaman tayo. Agyaman tayo iti Diyos, ti panangipaay na kada tayo itinamnama, dahil pa nagkaykaysa tayo tumatlaeng, kadagiti amin nga mamati, kadagiti amin nga sa santos tapno itay dayaw tayo iti Apo. Laglagipem, si asino ka? Anak na tayo ti Diyos. We are all children of God now because of what Christ did for you and for me on the cross of Calvary. And we have that hope. We look forward to that day when we shall be changed, when we shall be become like Christ. Inton agbalin tayo, akas ken ni Kristo. Mabalbaliwan tayo to amin nang nangrona, di ako nakmutlaeng may satay to iti amin nga mamati ken amin nga sa santo. Kahit ko lang ibaga, no minsan dagiti pampanunot dagiti nang nangruna kadagiti Filipinos nga kadagiti nga Todos los Santos or All Saints Day or All Souls Day ito nubigat ti kunadak apandag bisitaan yan apandag bisita kadagiti Kampo Santo nga dapat awi da nga paborito nga kanan paborito nga inuman dayjay imbunan nga nayaban ni Apo Diyos. I'll tell you saan nga napintas nga ramid dayjay agsipod ta awan ti kinagpaisokanan na no kita mi tinasantuan nga surat awanan ti pakibiyang dagiti natay iti anyaman nga mapasamak iti daytoy nga lubong. Saan nga may mangan, saan nga may pasyar, saan nga may mga alya. Apay, tanalpasan ti aldaw da. Nang nangruna iti amin, saan tayo nga mabaling nga ikararagan ida. Tanalpasdan. Tati kunan naman lang tinasantuan na surat, for it is destined for a person to die once and after that comes judgment. Tigundaway nga rot, kit ita nga si bibiyag tayo pa'y. Sapay ko kas kadagiti adon nga sa santos nga mununa, ken kadagiti sa santo nga si bibiyag gapoy tinaramid ni Kristo, mamati tayo ka nagtalik tayo ken Apo Jesus. Kapno maibilang tayo tumet kadagiti makipagmaymay sa asa santo nga. Anak na kan ni Apo Diyos. Gapoy tidakkel nga panagayat na ken ka ken Kristo Jesus. Ngem, padpadaanan tayo, dayjay, panag may satay to amin ken panakabalbaliw tayo to. Ket bayat panagururay tayo. Agbiag tayo kuma as sidadalos agas ken Kristo. Tinagan ni Jesus. Amen. Tal na ti Diyos amang dagiti so amin na panakaawat ay wanan to dagiti puspuso ken pampanunot yo manipod itayong gana tinggana. Amen. Nayata Diyos sa mami nga nailangitan, at to'y kami awapo nga agyaman ken ka. Tasika iti nangaramid iti amin awagas. Uray pa'y Apo iti panangipaan mo ti kakaiso ng anak mo tapno da kami. Amin at tao ama nagbasol. Amin anak kaasi. Nga agturong iti pakadadaelan ket nagbalin nga anak mo na isalakan. Thank you iti daytang dakkel nga ayat kaasi pamateg ken parabor mo. Thank you Apo Dios ta pinalagipan na kami manen. Nga adda gayam dayjay namnamak iti tunggal may sa kada kami no saan ket padpadaanan mi dayjay to iyaay ni Apo Jesus panakaiparangarang na panakaipakita na tapno iti maminpinsan
mabalbaliwan kam to amin ket agbalin kami akas kenkwana. Nadalos, awanan iti ipikto ti basol, awanan ti basol, no dikit di agbyag kamin, iti agnanayon. Thank you, Apo, kanagitang iparakarin. Ket tulungan na kami, bayat iti panagbiag mi, iti dahi nga biag, nga agururay iti dahi tangal daw. Itdam kada kami, Apo Diyos, babaen ti Espiritu Santom, babaen kadagiti parabor mo. Babaen kadagiti wagas nga usaran, kas kumay ti sakramento, ti saom, tapno mapabilag kami. Ang nangruna iti amin, tapno, Apo Diyos, agbiag kami kadi. Amakay ayo ken ka, agbiag kami nga si dadalos. Agbiag kami, Apo Diyos, akas anak mo. Pakawanan na kami kadagiti basbasol mi, ta ado dagiti gundaway nga saan kami nga nagbibiyag akas anak mo. Pudno unay nga kunami Kristiyano kami. Nga mga minsan, Apo Diyos, hanga makita ni Kristo kadagiti sa umi, kadagiti panunot mi, uray pa'y kadagiti aramid mi. Ama anay langitan, pakawanan na kami. Kita po iti dahito nga barong alawas iti biyag mi, italak mi ken ka ti biyag mi, si katimang bendisyon kada kami, uray pa'y Apo dahito'y bagyo nga mapasungad, sika kumati mangilisi kada kami, kadagiti pigag, uray pa'y kadagiti patpating mi ti biyag. Bendisyonan na kami amin, ayawanan na kami amin, uray pa'y Apo dagiti napiktaran, iti dahito'y nakaro nga mapaspasaran mi nga didigra ti COVID-19. Tulungan na kami, sapay, tama isardengan daytoy, ket Apo Diyos, agsubli, dagiti biyag mi, araramidan mi, ket nang nangruna, nadalus kami, na rigta kami nga garamit kadagiti pagyatam. Dagitoy Apo, kanda dumapay akarkararag, uray dagiti san mi mayabkas. Dawatan mi asinanama, tinaga na po mi Jesus, manubot kan mga isalakan mi. Amen.
Awaten nyo ti pamindisyon ti Apo babayan da ito ay adipen na. Ti Apo bendisyonan na ka ken salimet-metan na ka. Ti Apo paranyagin na ti dayag na ken ka ken itden na ken ka ti grasya na. Ti Apo itanawag na ti rupa na ken ka. Kadikan na ka itital na. Amen, Amen, Amen.